Халық сауда шағын көтерме сауда дүкендерінің желісінде ет өнімдерінің бөлімі ашылды. Онда тұтынушыларға ет өнімдері және жартылай фабрикатталған тағамдар нарықтық бағадан 15%-ға төмен ұсынылып отыр. Ет бөлімі әзірге сауда желісінің екі орталығында ғана ашылды. Жуық арада барлық дүкендерде пайда болады. Бұл жергілікті еттен істелінген өнімдеріміз. Был делдалсыз алынған жерлікті ет болғаннан кейін, бұл өнімдердің бағасы тұрақты және сапалы. Ет бағалары Ақтөбе қаласында ең төмен 1700 теңгеден басталады. Жерлікті атқару органдарының осы тұрақталу баға саясатында осындай біздің дүкендер осындай саясатын жүргізіп, ақтөбеліктерге ең арзан бағамен осы жерлікті өнімдерді ұсынып отыр.